Isaiah a lian 63. Topa phulak ni. Edom gam Bozrah khuapi panin puan ausan silhin a hong pai. A puansilhna ah minthanna mel nei-in ama thahatna tawh a hong paipa kua ahi hiam? A honkhia zo dingin hatna a nei, gualzawhna thu a zasak dingin a hong paipa pen Topa ahi keimah ka hi hi. Bang hangin na puansan ah na puansilhte lenggah cilna ah lenggah a cilpa puan tawh kibang ahi hiam? Mite lak panin kuamah in kei hong huh lo a, keimah guakin lenggah cil bangin minam dangte ka cil hi. Sinsona tawh amaute ka cil a, hehna tawh amaute ka tuancil hi. Ka puan tungah amaute si hong kitheh gawp a, ka puan khempeuh tungah sisan hong bang khin hi. Ka mite ka hotkhiat ding hun ta ka sa a, a galte uh gimpiak ding a hun hi ta hi, ci-in ka ngaihsun hi. Hong huh ding mi ka zong a, ahi zongin kuamah om lo hi. Kei a hong huh ding a om loh ciangin lamdang ka sa hi. Ahi zongin ka hehna in hong thahatsak a, kei mahmah thahatna tawh ka gualzo hi. Ka sinsona tawh minam dangte cilin ka hehna hangin amaute zukham ka bangsak a, amaute sisan leilakah ka thehthang hi. Israel tungah Topa hoihna. Topa itna kip, Topa phatnate, Topa in eite tungah a hong piak khempeuh tawh a kizui leh ama hehpihna le a lian ama itna kip tawh a kizui-in amaute tunga a piak Israel innkuan tungah ama hoihna lianpite ka gengen ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in amaute pen keima mi taktak hi a, amaute in kei hong khem lo ding hi, a ci hi. Tua ahih manin a lungkhamna panun amaute a honkhia hi. Vantung mite hotkhiat hi loin Topa mahmah in amaute honkhia hi. A itna le a hehpihna tawh amaute honkhia a, amah in a beisa hun khempeuh ah amaute hoihtakin a kem hi. Ahi hangin amaute in lehdo uh a, ama Kha Siangtho a dahsak uh hi. Tua ahih ciangin amah pen amaute galsuak a, amah mah in amaute a do hi. Tua ciangin amaute in hun lui lai ama nasem Moses hun a phawk uh hi. Ama mi a makaite honkhia in tuipi sung panin a paikhiatpih Topa koi-ah om ta ahi hiam? Amaute tungah ama kha a piapa, Moses tungtawnin a vangliatna zangin na lianpipi a sempa, ama mite mai-ah tuite khenkhamin a minthan tawntung nadingin hih bang nate a sempa tu-in koi-ah om ta ahi hiam, ci uh hi. Topa in tuithuk kantanin amaute a paipih ciangin leilaka sakol pai bangin kip mahmah uh a, amaute puk lo uh hi. Lonona kuam sung a zuansuk bawngte bangin Topa in amaute tawldamna a pia hi. Tua bangin Topa in a mite lamlak ahih manin ama minthang tawntung hi. Hehpihna le huhna ngetna. A siangtho, a minthang, nangma omna vantung panin hong ensuk inla hong mu in. Nangma deihsakna le na vangliatna koi-ah om ta ahi hiam? Na lungsim deihna le nangma hehpihna kote adingin maimang ta hi. Bang hang hiam cihleh Abraham in kote hong huh loin, Israel in kote hong phawk loh hangin nang pen kote pa na hi hi. Topa aw, nang pen kote pa na hi a, nangmah in tanglai pek pan kote a hong honkhia pa na hi hi. Topa aw, kote in nang kong kihtak loh theih nadingun bang hangin na lampi panin kote hong pialsakin ka lungsim uh khauhsak na hi hiam? Nangma nasemte, nangma luah minamte na ngaihsutna in hong kihei kik in. Nangma mi siangthote in tawlkhat sung bek na biakinn nei a, ko hong langpangte in tua na biakinn pen tuancil gawp khin ta hi. Kote pen nangmah in Cikmahin na uk ngei loh mite, nangma mi ahi ngei lo mite tawh a kibang ka suak khin uh hi.